Tere tulemast, kallid vähid! Siin on teie maikuu ülevaade. Seekord siis teistsugune. Võtan kaarte kahest pakist, kuna meil on praegu kaks erinevat aega. Ehk siis aprilli keskelt kuni mai 10. Oleme me sellises ajas, kus hästi palju võimalusi meile pakutakse näha, mõista ja väga kiiresti edasi liikuda. Juhul kui me seda mõistame ja aru saame, ehk siis seetõttu ma otsustasin võtta kaardid teisest kaardipakist, ehk siis sõnumid teie teejuhtidelt, inglitelt, hoidjatelt, kuidas iganes te neid nimetate, millele te peaksite siis tähelepanu pöörama, kust alustama või millega lõpetama. Alustamegi siis sellisest suunast. Nüüd üks asi on emotsioonid. Teine on see, mida me endale lubame rääkida. Või ei luba, ehk siis tõe väljaütlemine. Praegu on see hetk, kus tuleb lahti lasta, et ennast paremale positsioonile saada ja tõsta, siis peate te alustama see kuu selle tõe ütlemisega. Kui teile midagi ei meeldi, te ütlete seda. Kui miski teeb teile haiget, te ütlete seda. Te ei korja endasse. Kõike seda te lasete selle lahti. Kui laps saab haiget, laps nutab kohe. Kui lapsel on lõbus, laps naerab kohe. Te peate endas leidma üles selle väikese lapse, kes suudab kohe reageerida, väljendada enda rahulolu, rahulolematust, valu, rõõmu, kõike. See korjamine teeb teile ainult haiget ja lõppkokkuvõttes ka teie lähedastele. Praegu on see koht, kus te peate leidma selle võimaluse enda eest seista sõnadega, aususega. Ehk siis, kui keegi ütleb midagi, mis teile haiget teeb, siis öelge talle, et see, kuidas sa seda ütlesid, teeb mulle haiget. See, kuidas sa seda tegid, teeb mulle haiget. Solvab mind. Saate aru küll, millest ma räägin. Hakkage ütlema välja oma tõde. Nii. Ja nüüd siis tavapärane Vähkidel tuleb siis see kuu lisaks varem öeldule ka väike muutus, mingi uus idee, mille loomine vajab siis ka kiiret täitmist. Ehk siis see on asi, mida te olete juba tükka aega kas tahtnud, aga ei ole just nagu aega olnud, ei ole saanud. Praegu tekib teil see võimalus kellegi tuttava kaudu. Keegi pakub teile seda nii-öelda. Kas midagi, mida teil tarvis on või mis iganes see on, see võib olla täiesti erinev inimeseti, aga see on mingi asi, mida te olete juba tükka aega just nagu oodanud ja ka teil on siis midagi nii-öelda vastu pakkuda ja kingitusi tuleb osata ka vastu võtta ilma süüd tundmata ja ilma tundeta, et ma pean midagi vastu andma või ma pean midagi tagasi tegema. Ei pea, tuleb osata tänulik olla ka siis, kui meile antakse. Ja sõbrad ja meie lähedased on väga-väga olulised inimesed meie ümber. Kui te nüüd suudate selle osa
endas luua ja tööle panna, siis see, mis siit teile see kuu mai lõpupoole avaneb, need uued võimalused, on väga suure ja tähtsa ja väärtusega teie jaoks, mis viivad teid just sinna, kuhu te olete tahtnud. Vahepeal tundus, et teid visati täiesti teelt välja või suunati vales suunas ja kõik hakkas just nagu minema ja siis tekis tagasilöök vastasseis, mis iganes. Siis õpige aus olema ja te saate näha, kuidas elu läheb palju paremaks. Ja õpige vastu võtma. Tänulikult. Aitäh ja olge hoitud!